Pengen tahu tips biar jalan sama dia aman, nyaman, dan enak? Bukan soal sepatu, tapi soal sus dari Bintang Snack. Nih, lihat nih. Ada yang coklat, ada yang putih. Ini bisa dicampur, kalau yang lagi viral-viral tuh dicampur susu. Biasanya kan kalau makan sus kayak gini kan manisnya giung. Ini enggak, dia manisnya pas, telurnya kerasa, teksturnya oke. Isinya juga banyak, dia pecah di mulut, jadi penuh di mulut. Oke. Ini. Wow. Dia penuh. Yuk buruan cobain Bintang Snack.